Yoshi, どうも let's go! Let's go! Yeah, man! Yeah, It's the man. summer month! それ誰 Summertime それ month! それどこの真似ですか That's my Jamaican ジャマイカアクセントね。ジャマイカね。はい Yeah. もうちょっと練習した方がいいね。I need to work on it. そうだね。work on it してください。はい。 I'll do better. はい。 But Hey. it's the summer, そりゃそうだ。 and it's the last summer. ラストサマー、何のラストサマーですか It's the last summer before うん summer 2020. 次のサマーのまでの最後のサマーですと。ずるいな、それ。 I wish there were many summers, but there's only one a year. そう。まあ、それがちょうどいいんですよ。まあ、ね。ずっとサマーだったら面白くないよ。Unless you move to Australia. オーストラリアの、でもね、あそこオーストラリアも結構寒い時あるよ。Yeah, but the summer is opposite. オポジット、そうそう、反対だからね。サマー終わったらあっち行きゃいいんだな。 Right. はいはい。 Oh, that's a good idea. よかったね。 Anyway. Less than a year until the summer of 2020. 2020年の夏まではもう1年切ってますと。 That's right. That's right. And now is the time to level up. 言葉を選んでますね。レベルアップするために。はい。 Yes. いいんじゃないですか。 And you can do that はい。 with a big discount ディスカウントがあると。on Cambly. キャンブリー先輩。 Cambly new campaign. またあるの Yes. Go, go, summer, baby. Go, go, summer baby. No, go, go, summer. ああ、そう。なんとかコードそれ。 Promo code. プロモーションコードね。Yes. Go, go, summer. いいの選んだね。 Shokai code, gogoenglish, free trial. それいつものやつだね。Go, go, English が10分無料通話つくやつ。はい。そして、 And then the kaike, or when you buy it, 購入するときね。promo code, プロモコード入れちゃうんだ。go, go, summer. 楽しそうなプロモコードだね。Go, go, summer. And ね。 get this. はいはい。 3-month plan, 3ヶ月プラン。はい。 15% discount. そうですか。Go, go, summer を入れるとそのディスカウントを受けられるんだね。 Yes. 3ヶ月のやつだったら 15%。 6-month plan, はいはいはい。あ、まだあるんだ。30% discount. 6ヶ月だと 30% オフ。 Yes. そして、 1-year plan, あるんだね。はい。45% discount. 45% ディスカウント。あ、そう。45% オフになるんだ。 I'm moving my hands. そうだね。俺もちょっと真似してやってますけども。 Yeah. 見えねえっつうの。だからもう、いいじゃない。いいチャンスだね。それがいつまでなの It's only until August 31st. ?8 月31日までのプランなんだ。もう前回もそうだけど、いつもこう急だね。もういつも俺ら紹介するのは短い Because ね。it's a special deal. ああ、そうか。じゃあ、あんまりこう言えないんだね。Special deal, スペシャルディールだからね。そうだね。ゴー 1ゴー。 week, only 1 week. 1週間だけのやつだね。 Yes. 急いでください。 Go, go, summer, summer, summer. ゴーゴーサマーサマーサマーってつけちゃダメだね。ゴーゴ Go ー Summer サマーだよね。ゴーゴーサマーベイビーでもないよね。 No. ゴーゴーサマーでよろしくお願いします。 Yes. はい。 Yeah. Cambly app. Download it today. いいと思う。はい。 All right, Yoshi. はいはい。そしてね、もう一つね、実はお知らせがあるんですよ。 Are you ready? Ready です。お知らせあるんですよ。 Strange news. その前に。ストレンジニュースの前に、お知らせがあるんです。 Oh, big announcement. そう。11月の2日、もうね、ご存知の方もいるかもしれ November ない。 2nd. そう、November 2nd。 Coming soon. と、土曜日。これ、イベントあります。トキンマッシュというね、Saturday, November 2nd. はい。トキンマッシュのイベントに俺らもちょっと出るということになりまして。はい。で、もうね、トキンマッシュ .com というホームページがあるので、そちらをこうご覧いただきたいと思います。で、チケットの発売が9月の2日の夜9時から。 Here we go. Talking Mash and GoGo together. そういうことなんですよ。 Together. 他にもね、たくさんいろんな、ポッドキャストやってる人出たりするので、それでね、実は前のトキンマッシュのイベントって、去年やったやつ、チケットね、100人ぐらいのイベントだったんだけど、チケットその日に売り切れちゃったの。I like the name. あ、本当 Talking Mash. トキンマッシュ。あれね、なんでトキン It's マッシュって like いうかしてる Macintosh. その逆。 Talking Mash. そういうこと。 And it's like Talking Mash.
おー、なるほど。それね、しぶちゃん聞いたら喜ぶと思うよ。Talking Mash. Oh, don't you think that's why he named it Talking Mash? マッシュってどういう意味？ Mash is like mashed potatoes. 潰すみたいな。 Yeah. でも Talking It's like Mash. mash means together, like, blah, みんなで squished 話すみ together. たいなね。ああ、なるほど。Talking Mash. Yeah, あ and talking is talking. あ、Talking だね。うん。なるほど。それ気づいてないと思うよ、彼。Really? そして、そう、チケットね、多分ね、すぐ売り切れちゃうの。Yes. 150人、100人くらい、まあちょっとね、人数はまだわからないんだけど、チケット売り出したら、結構すぐチェックしてもらいたい。Yeah, they're gonna go quick. そう、詳細は特勤マッシュ Come and .com。join us. ググってください、ぜひ。 Yeah. はい。 We want our listeners to come. そうそうそう。We don't want it to be all talking mash people. そう、もうちっちゃくなんなきゃいけないから、 Those ね。 guys are crazy. そうそうそう。 Not like our listeners who are lovely ladies and dashing gentlemen. そんなこと言ったら怒られるから、俺は何も言えませんね。 Those それは talking mash listeners, they're wild animals. いいね、ちょっと俺汗かいてきちゃった、俺。I'm just kidding. なので、そう、9月の2日にチケット発売始まるので、ぜひそれ見逃さないように、特勤マッシュ .com。ね、詳細はそちらで。Come and get it. Come and Come get and it. see us in Tokyo. そう。もうね、俺ら何やるっていうのも大体決まってるから、ちょっと楽しいことやるから、ぜひね、皆さん来てください。はい。All right, now strange news. Now Strange。やっと、ごめんなさい。Strange news. I don't have any music. 音楽ないからといって歌ってしまう、この便利さ。ね。All right, Yoshi, はい are you ready? よろしくお願いします Here よ。 we go. Strange news. Okay. Yoshi, what if all your pictures and messages and everything you wrote はいはい。 was suddenly released to the public? あら、自分が撮った写真とか、自分が書いた文字列とか、それが全部流れてしまったら、 Yeah. ね、インターネット上にね、どうしますかと。Would you just run away and hide in a hole? でも隠れられないじゃんね。あんな写真やこんな写真が出るわけでしょ。いや Would you just やばいですよ。jump in the ocean and start swimming? いやでもそこまで行っても逃げられないでしょ。Just swim as far as you can and then drown and get eaten by the sharks? そう、サメ食べられるまでね。うん、いや、どうかな。でもね、俺そうは言ってもね、そんな変な写真とかないのよ。Sure. Sure. Sure. Well, not only pictures though, messages and everything. 想像するだけで怖いですよ。でエイブどうすんのじゃ It's frightening. Frightening, even 怖いね。 just to imagine. 想像するだけでフラットにする、ね。Oh man, I'm dead. I'm dead. You're a dead man. Yeah. I mean, the stuff that I joke around with my friends is really crazy sometimes. まあでもジョークで言ってるんだったら、まあそれはジョークとして取る。 Yeah, but people maybe they don't understand my jokes. そうですか。long, long time ago とか言ってるんでしょだって。Yes, yeah. まあね。そうか、それで In my real life, Hi. usually I don't tell dad jokes. まあ、リアルライフでは言わない。そんなことあったのもしかしてじゃあ。 Yeah, well, that's the thing. はい。There was a big hoax. Big hoax. はい。Yeah, where they sent, and I've seen this before. Big hoax っていうのは、あれかな嘘のニュースとか。 Yes. そういうこと？うん。 Yeah, it's like a joke. ジョーク、うん。 Yeah. でもジョークでも、結構少し本気系のジョークじゃね For example, it says, Facebook is going to take all your pictures and messages, and they can use it any way they like. ああ、なるほど。それはまあもちろん嘘としてのお And 話、ね。 that is Facebook's right, because you signed the contract with Facebook, or you clicked OK, like 同意. You clicked 同意ね。 I agree. そうね。それを同意をしたことで、Facebook が写真とかメッセージ全部撮って、どっかにリリースしますよっていう嘘のお話。 Yes, it っていう was ね a hoax. ホークスね。 Yeah. But there was a guy, a politician, 政治家ね。yes,
very, very famous, はい。 and he fell for the hoax. あら、fell for the folks っていうのは、その嘘のそのでっち上げに、まんまとハマってしまったわけだ。 Yeah, and he wrote, "No! You can't use my pictures. You can't use my messages. No!" 騒いじゃったんだ。まんまと騙されて。 Yeah, like he made a post saying, "No! It was for Instagram. インスタグラム、は He い。 was like, "No Instagram. No, you can't do that." その、あれでしょ、言ったのはインスタグラムが言ったわけじゃなくて、誰か知らない人が、 Oh, it was a hoax. まあ、 Just でっち上げね。 a joke by somebody. そうだね。 And then it got spread around. ああ、それで広まってしまったんだってことね。 Yeah. Here's the thing. はい、はい。 The guy who fell for the hoax, like I said, he's a まんまとハマっちゃった人。 politician. 政治家の人ね。はい。 He tried to be president twice. あ、2回、それアメリカかな、Yes. アメリカの大統領に出た人だ。出馬した人ってこと。 Yep. へえ。 2 times. 2回。 And right now, he's the Secretary of Energy. エネルギー賞ってあるっけか。まあ、それの、まあ、秘書みたいな感じね。 That means he's in charge of, like all the nuclear energy. ああ、そう。なんだっけ、ニュークレア、これ、なんだっけ、原子力だ。原子力発電とかそういうエネルギーの、もうそれを担当してる人ってことね。 Yeah. Yeah. And, that is connected to the nuclear weapons. そうだね。原子力発電と原子力兵器の方はちょっと関係があるかも。 Yeah. まあ、アメリカの方ではね。And this dummy, このバカなやつは。 yeah, he's falling for a ホークスね。 common, simple hoax. もうすごいよくあるシンプルなそのでっち上げっていうかフェイクニュースって日本では言うかもしれないそれ。 Right. It's a hoax. So many people are like, oh my God, he's the guy in charge of the nuclear plants and weapons and energy. そこ担当してるあの政治家のあのバカ野郎がまんまとハマったと。 Yeah. それは人々の信頼がなくなっちゃうね。I think he must have some really crazy やばいピクチャーがあるんだね。yeah, and messages. Yeah. それは人々の関心をそそる His ね。 reaction was very quick はい。 and in all capital letters. あ、全部大文字で Yeah. 投稿するぐらいもう強調したかったんだね、彼は。 Yeah. But actually, it kind of reminded me of remember there was a Japanese politician who never used a computer, but ああ、なんだっけ、どっかのコンピューターのウイルス対策担当みたいな人がコンピューター使ったことない人で、 right. っていう人いたね、そういえば。It's kind of the same kind of thing. なるほど。 Like it shows maybe a little bit of incompetence. incompetence Yeah. ってなんだっけ？ Incompetence means the lack of ability. ああ、その、ちょっと足りないってことね。ability っていうか、 Yeah. その、能力がちょっと少し足りないかもっていうぐらいの。More than skoshi. もう少しね。But anyway, it's the same in America. なるほど、そういうことがあったんだね。 Yep. そのポリティシャン、例えばもう一回 His name is Rick Perry. リック・ペリーさん。ペリ Yeah. ペリーさんって聞いたことあるぞ。あ、あれは黒船に乗った人だ。Elvis Perry? Oh, that's Presley. うっす。まあ、いずれにしてもですよ。その人さ、また大統領選出たら絶対受かんないような気がするけどね。Well, the thing is, his party is already in power. そうですか。パーティーっていうのは政治のその団体のことね。団体 Yeah, もうすでに so パワーがあ I ると。 don't think he'll be trying to be president again. あ、そうなの？ I don't think so because their party already has the president. ああ、そういうこと。すでにプレジデントで、その政治団体から出てるんだね。 Yeah, ということは so 彼は if やん he ない。 wants to be president, he has to wait another 6 years. ああ、じゃあ6年待たなきゃいけないんだね。 Yeah. なるほど、なるほど。 Maybe it's Rick Perry will never be president. そうですか。 Sorry, Rick Perry. Don't worry though, your messages and pictures are safe そうだね。はい。for now. ほら、そんなこと言ったら俺もエイブも
for now. Uh-oh. Safe for now です。I'm gonna start swimming. Just gonna jump in the ocean and just swim and swim and swim. そういえばさ、メッセージといえばね、俺ほら、これから行く場所って皆さんからこう、言ってくれ、ここに来てください、ここに来てくださいってメッセージもらってたの。You mean for just your all Japan tour that you're doing? そう、一人ぼっちツアーね。で、いただいたメッセージね、なんか消えちゃったんですよ。Pardon? 消えちゃった。これから行くところの。You deleted your messages? デリートしたつもりないんだけど、なくなってんの。Oh no. Oh no. なので、もしよかったら、またね、気が変わって、まあ別に来なくていいよって人もいるかもしれないので、このエリア来てくださいっていうのあったら、ぜひメールっていうか、その、55english.jp の、問い合わせフォームから、ぜひ送ってください。よろしくお願いします。Yoshi. 俺もまたね、ちょっと集めるけども。Perhaps you made a mistake and deleted the だと思う messages. の。It happens to everyone. Don't worry. Don't worry. なんか随分軽く流されるけど。はい、次行きましょう。All right. はい。 The next comes from Albania. アルバニア。 Yeah. はい。 Now, Albania used to be a part of the USSR. USSR ってどこだい？ Well, the Soviet Union. ああ、そうですか。ソビエトユニオンって昔のソ連だね。今はロシア。Yes, exactly. Now, it's Russia and Albania is an independent country. 今もう独立したってことだね。その国としてね。アルベニア。はい。But, financially, economically, they're not very strong. そうか、経済的にはそんなに強くないと。But they're trying to increase tourism. なるほど。観光で、財源を得ようとしてるってことだね。Yeah, so the government's trying to promote はい。 more tourism. そっか。もっと観光客をね、増やそうというふうなことをして And る。it's working. あ、本当？よかった Yeah, ね。they have some very beautiful beaches. はいはい、ビーチが美しいと。And maybe because it's not an economically strong country, the prices are very cheap. なるほど。そんなにエコノミック、経済がそんなに強くない国だからこそ、物価が安いと。いうことだね。Yep. So that attracts tourists. なるほど。それがツーリスト、観光客をこう引っ張ってくると。トラックス。ね。Here's the thing. はい。Maybe some people are not used to tourists. それは現地の人ってこと？ And maybe, some Albanians are not super friendly. なるほど。その観光客に対してあんまり慣れてないから、フレンドリーに接しられない人もいるだ Yeah, ろうと。 there's different cultures. まあね。まあ人にもよるだろうけどね。 Of course. もちろん It ね。always depends on the person. Anyway, はい。 there was some Spanish tourists. スペインの観光客が Yeah. そこにいたんだね、アルバニアね。 They went to a restaurant on a beautiful beach. ビーチ沿いにある美しいレストランに行ったと。 Yeah. はい。 And they tried to order, はい。 but they found the service was really bad. サービスが悪いと感じてしまったんだね。And they thought the staff was quite rude. そう。その従業員というかね、スタッフがすごくあんまり態度が良くなかったと。 Yeah. はいはいはい。 So they decided, you know what? Let's just go home. Let's leave. もうじゃあその時点でもう気分悪いからもう帰りましょうって帰ったと。 Yes. はいはい。 These are Spanish tourists. 結構ね、日本だとそういうサービス悪くても最後までいて、ってイライラしながら最後までお金払って帰るっていうのが多いんだけど、海外ってそのサービス悪いってHey, what's the service? って言って帰っちゃう人多いよね。Hey, I want my何？ paella. パエリア食べたいのに、サービスが悪いって言って Try で to も、think Spanish food. Paella. まあ、 Hey, where's my tapas? いずれにしても、もう帰っちゃう人ってやっぱり海外って多いよね。そこ、日本とはね、だいぶ文化違うなって They 思う。 decided, let's get out of here. まあもう帰ろうぜってことね。 They're rude. はいはい。 Service is terrible. はいはいはい。 We don't want to eat dinner here. そうだね。And so they got in the car, and the owner got really angry. あららら。
you know, he chased them out to the car. 帰ろうって車に乗り込んでるその観光客のところにオーナーが走ってきて。Yeah. And like a movie, はいはいはい。 like the Terminator, he punched through the window. Yeah! Pow! そこまで怒るかね、しかし。Yeah, he punched with his fist はいはい。 through the windshield. げんこつで窓を割って、よくシュワルツェネッガーやってるよね。よく Yeah. やってるかどうかわかんないけど。Punched through the window. はいはいはい。 That's so hard. すっごい大変でしょ。Yeah. ターミネーターみたい、本当に。And everyone was terrified. 怖がるよね、そりゃ。 So they, you know, filmed him はいはい。 and they quickly drove away. はい。 But as they were trying to drive away, he was hanging on the car. ターミネーター2だね、それ。Yeah. And he wouldn't let go. あら。 Hey, give me my money. You sat down. That means you must pay me. っていうことはさ、あれじゃないの？座って注文して、注文が出てくる寸前だったんじゃない？もしかして。Yeah, it didn't say まあ the そこまでは言っ details, てないね。うん。 but it said that the owner said that they tried to run away はいはい。 without paying. ああ、そうか。オーナーの立場から見たら、もうすでに食い逃げって言うんだけどさ。食べても、Yeah. run away ね。Dine and dash. die and dash って言うんだ。 Yeah, dine and dash. なるほどね。ピンポンダッシュに近いな、それ。Yeah, dine and dash. ダインってディナーの、 Yeah. ダイナーの It's ディ a ナー。verb for have dinner. ダイン Dine. ね。dine and run。ダッシュか。ごめんごめん。Yeah, dine and dash. まあ食い逃げ Sounds され cool. たということで、オーナーは食い逃げされたつもりで追っかけたんだね。 Right. でも But 観 the 光 tourists 客は said そうじゃないと。 they didn't eat anything, and the people were just really rude and service was terrible, so they decided to leave. なるほど。その意見の違いはちょっと両者にあるね。 And maybe it's also a different culture. まあカルチャーも違うしというね。なるほどね。 Anyway, Hi. the government was really angry どっちに対して？ at the restaurant owner. レストランオーナーに対してすごく怒ったの。そのガバメントで政府はね。 Yeah, because they're trying to promote 確かに tourism. 確かに確かに。 So when there's a video on YouTube, はい。 this is Albania, and the guy's like, "Rah, smash!" そうかそうかそうか。 So the government investigated, 調査が入ると。なるほど。 and they found out はい。 that that restaurant Hi. had no license, あら。 and the owner didn't own the land. He just decided to build a restaurant on the beach suddenly. そう、ビーチに、まあ、その土地も実は彼の土地じゃなかったと。 Yeah. しかもライセンスもなかったと。 Yeah. すごいね、アルベニア。 So you know what they did? うん。 They got a bulldozer ブルドーザーで。 and just destroyed the restaurant. そうか、ショートテンパーは常にいけないことがあるからね。 Yeah. ショートテンパーってのはあれよ。 Maybe the government has a short temper too. そうだね。政府もショートテンパー。気が短いとか、ね Yeah. っていう意味だけどさ。そうか、怖いね。 All right. はい。 The next strange news comes from Japan. おー、本当ですか。 Not only Japan. 意味がわからない。 It 日本だ comes けじゃなくて。は from い。 our hometown. うん。ホームタウンって俺人しか知らないんだけど。仙台？ Yeah. マジで？ It comes from Sendai. 仙台のニュースでストレンジニュースなんかあるのか？俺知らないの？すごいね。 Yes. It's about a man called Yoshi. ちょっと待って。それは嘘でしょ？それは嘘。 One day, Hi. he decided はい、聞いてやろう。はい、何？ he was going to get an earring. はいはいはい。ピアスね。 Strange. ストレンジ。なんだそのつば。それ、で本当に。I'm sorry. I'm just looking at your earring. ありがとうございます。 Yeah. それで何？ Sorry. No, it's about the Shinkansen. 仙台？ Yeah, the bullet train. ブレットレイス、新幹線って言ったら仙台止まるね。 Japanese bullet trains are very famous for being safe, セーフだね。 fast, efficient, on time. もうすごい、だってなんか、どこだっけな。
新幹線じゃないかもしれない。日本のトレインはさ、2分遅れただけでごめんなさいのアナウンスが出るからね。世界ではないでしょ、そんなことね。But, はい。except Sendai. ちょっとやだな。何したの No, so apparently, and you know, bullet trains go really fast. すごい速いね、320キロ。Right, 320, over 300 kilometers an hour. So, the train left Sendai, heading for Tokyo. 東京に行くやつだね、あるね。It was the Hayabusa Super Express. 1時間半で東京まで着きますから。Yeah. ね。Yeah, it's very fast. Anyway, someone forgot to close the door. マジで？ちょっと待って。走るのかいそれで。Yeah. クローズドアって乗り込むドアだよね。Yeah. Wow. Like the passenger regular door on one of the cars. One of the cleaners changed the setting. 掃除するときで多分そのドアの設定を変えるだろうね。Right, because usually the doors all close at the same time. まあ普通はそうだね。So I guess one door, the setting was changed so it could open by itself manually. まあ手動で開けられる状態だったと。そういうセッティングが変わってたのね。Yeah. And I guess they just forgot to close it. それでAnd the train went, and then, you know, the wind was coming in. You can imagine the wind must be really strong. 一応さ、その新幹線のね、I don't know if my sound effects are accurate. はやぶさって全席指定なのよ、基本的には。Yes. 全席指定。Yeah, all seats are reserved on the Hayabusa Super Express. だから、座ってるとこじゃないところ、そのドアのところに人いないはずなんだね、基本的に。Yeah, must be, because people must have, it sounds like no one noticed it. 誰も気づかなかった。でもトイレ行くときに開いてたらビビるね、そんなの。Anyway, はい。the train didn't stop until it went into a tunnel. トンネル So になる that と means it went pretty far. 最初のトンネルって相当遠いからね。Yeah, it's pretty far. At least like 10 minutes. そうだね、Maybe 10分 more. 以上はね。あれでトンネルに入った時どうなるのそれ。It stopped in a tunnel. そう、それはなんか異常がそこで検知されたってことなのかな。 Yeah, finally someone realized it, and they stopped the train inside a tunnel. なるほどな。And they closed the door. はい。でもう一回スター And トし just kept going. た。なるほどね。Yeah, 怖っ。it's not that bad. that bad だけど怖いでしょ。It's because it's the bullet train. まあね、It's strange. 弾丸列車だからね、まあ新幹線ね。Yeah. 大変。でも普通の電車でも空いてたら大変だよ。Anyway, also because it was from Sendai. ごめんなさい、本当に皆さん。Yeah, I decided to add it to Strange News. ありがとうございます。それいつの話なんだろうね。俺それ本当に知らない。 Recently. 本当に Yeah. 知らなかったな。About a week ago. そっかそっか。All right. Let's see. Let's go to Twitter. はい。Because some people sent me some strange news stuff. ほい。Oh, big thanks to Ryo. りょうさん Yeah. どのりょうさんだい Twitter no Ryo. ツイッターのりょうさん。女性の方ね。Oh, really? うん。Okay. Hi. So she said she heard our last episode 前のエピソードを聞いたと。 about me brushing my teeth with an electric toothbrush. はいはい、そんなエピソードありましたね。And she said that she has a lot of electric toothbrushes. 商売やってんの Yeah. Here's what I found strange. 何ですか The ones she has, she said, "Oh, they're cheap, so if you want one, I'll just give you one." ほら。 Here's the thing. They're prizes in the claw game, like the claw machine game. UFO キャッチャー Yeah. あれで取れるんだ。Yeah, you can get an electric toothbrush. 本当りょうさんはそれで取ったってこと Yeah. So I guess her company is like supplies those things. それ送ってもらえるって No. 違うの。Because I have to stay with my Sonicare.
ソニケアね、Yeah. 使ってんだ。で、まだあれなのかなバスルームにはこう、忘れ続けてんのかな No comment. そうですか。 No comment. ああ、そう、ノーコメントね。So anyway, I thought that was crazy. They have そうだね。electric. I'll tell you in the next episode. わかりました。はい。I thought that was crazy. They have electric toothbrushes in a claw game. まあ、なんで Claw も、 machine game. なんでもその UFO キャッチャーは商品にあるからね。Wow. All right, Yoshi, baby boo. ベイベーブー。You baboon. なんですかいろいろ作ってるね。Do you know なんで baboon? Is it 知らない。 same in Japanese? A baboon? バブーン A baboon is like the kind of monkey that has a red butt. モンキーは大体レッドバッ、お尻じゃね赤いお尻じゃね You don't know a baboon? They have like Baboon's big teeth and a big mouth and チンパンジーじゃないよ a ね。 red butt, and they don't have any hair on their butt. でもお猿さんってお尻赤いじゃん、大体。Really? うん。Oh, I thought it was only baboons. あ、本当バブーンちょっと喋っててなんか調べとくから。Okay, you big baboon. バブーン。The last strange news comes from はい。Cambodia. カンボリあ、出た、ごめんなさい。ヒヒだって。You baboon. ヒヒ、マントヒヒとかね。ヒヒあ、そうですか。はい、バブそれカンボリアだって、どうぞ。Anyway, no, I don't think there's any baboons in Cambodia. はい。 Okay. はい。 Some of our listeners have shared their eating adventures. イーティング、もしかし I'm て。 thinking of Ikumi down in Fukuoka and Matsuri in Nagoya. 虫だな Yeah. あんまり聞きたくないな、俺それ。どうぞどうぞ。はい。 So they send us pictures and they challenge themselves そうだ to, ね。はい。to eat bugs. 虫食べるっていうのはもう勝手にやっていただいていいんだけど、それね、送ってくんなっつう話ですよ、その Oh, 写 why 真をね。 not? Send Yoshi the picture. More and more. それでなんかあったりしたの、それが。 Well, bugs are also food in Cambodia. はいはい。 Yeah. And also recently, what's become popular is rats. ラッツってネズミかい Yeah. うん。 Rats. それを食べるって So there's a lady whose food stall has become very popular. あ、そうですか。 And she barbecues rats あら、 and sells them. あら、そうですか。 Yeah, and people are loving it. It's becoming like a trend. 美味しいってことかい Yeah, they say it's delicious. へえ。 Some people say it tastes like chicken. あ、ほんと。 Some people say it tastes like beef. チキンにも似てるし、ビーフにも似てると。 And some people say it tastes like pork. もうじゃあ、人によって違うのかい Yeah. うん。 Yeah. Anyway, Cambodia has a very tough history. 大変な歴史があると。 Yeah. うん、カンボ They ジア had はね。 a very brutal civil war. ああ、もう凄惨な、内戦があってと。 Actually, it wasn't really a war. It was just a government came in and killed about 25% of the people. 突然それは。 Yeah. 政府が突然来て 25% の人を殺しちゃったと。虐殺だね。 Yeah, it was a communist government. ああ、マンスローターだっけか。Pol Pot. ポーパー Yeah. Was the name the Khmer Rouge? カメラルージュなんかいろいろ出てくるね。 Yes. Anyway, はい。 look it up. It's a very terrible and なるほど tragic はい。 story. So they had a lot of hard times. まあ大変な時期を過ごしたということだね。 And maybe they learned to eat anything they can. まあね、そういうなんかもう大変な時期でも何でも食べるというのがもう背景にあるということだね。 And now things are much better. はい、今はね。 Yeah. But every now and then a yummy rat, 闇ラット、美味しいラットはいるわけだ。 maybe
It's not so strange. また、そのカンボジアではそんなに変なことではないということだね。そういう背景があって。And there's some delicious sauces. へー。 Some lime and chili barbecue sauce. バーベキューソースね。へー。そうですか。And she can sell about 20 kilograms every day. 20キロぐらいのラットを売ってるんだ。Yeah. So it's becoming more and more popular. まあ、いいビジネスになってるわけだね。Now here's the thing. はい。 Some people say, "Oh, that's dangerous. その病原菌とかでしょ？ Rats are dirty そうだね。 and they have diseases." 病気持ってるかもしれないってことだね。What's her name? Ma Lee. マーリーさん。はい。 Yeah. She says, "That's bullshit. そんなわけねえぞと。 These rats are more healthy than chicken or pork or almost any other meat." まあ、それ言ってるのはまあ自由だけどさ、それ根拠があるわけじゃない。 Here's the reason. はい。 Because these rats are caught in rice fields. ほう、田んぼで、捕まえてる、ネズミであ Yeah, ると。 they're not rats from the city. まあ、町の中のね、その Yeah, 汚いところにいる They're やつじゃない eating rice and lotus roots. ロータスルーツ。 Renkong. レンコン食べたりとかね。 Yeah. そういうラットなので、 So their Yes, yes. diet is actually, you know, the 食生活は meat is actually much more healthy. そのダイエット、そのネズミたちの食生活はヘルシーであると。 Yes. And every once in a while, はい。 a foreigner comes to her food stall. まあ、その外国人がよく訪ねてくるんだね。 Every once in a while. まあ、時たま感じ。 Yeah. Yeah. So how about you, Yoshi? 何 You baboon. ひひよしね。Would you try いや a nice barbecue rat with some lime juice and chilies? どういう形になってるかで、そのまんまのなんかスタイルだったらさ、ちょっと食べれないよね。 Yeah, I think it's pretty much. まあ、クックされてるとか Yeah. Some of the rats are really big, and they cost about 150 yen 150円ぐらいで、 for a big rat. ビッグ Yeah. ワンがだ。 And a small rat, only about 30 yen. 30円ぐらい。いやそれでも、まあ、食に I prefer the big rat. そうですか。 Yeah. Because the small rat, maybe there's too many bones. まあ、骨たくさんあるかもね。 Yeah. まあ、でもさ、それがノーマルになったらね。まあ、普通に俺らもさ、肉食べてるわけなので、まあ、ね、why not っていうのはあるかもしれないね。Yeah, I'd try it. If they're from rice fields and they're clean, why not? why not? I'd prefer eating a rat はい。 to eating like a bug. まあ、なるほどね。だから虫の話したのね。虫を食べるんだったらネズミさんの方がいいと。How about you? まあ、虫食べるんだったらネズミさんですよ。You'd rather eat a rat そうだね。than rather a, eat だね。 a spider. 比べたらだよ。別に。Right. なんでそこ二つ比べなきゃいけないのっていうのはあるけども。まあ、比べるんだったらそうだね。 So if you go to Cambodia, はい。 please try カンボジア行くときはぜひトライしてみてね and と。 tell us about the experience. はい。そういうのね、お便り I 待ってます went to Cambodia many, many years ago. その時はまだそのラットのビジネスなか I ったでしょ didn't see any そうだよね rats. はい。 Yeah. Anyway, はい。 that's it. はいよかった。 That's it. That's all. 今日はこれで終了と Yep. いうことね。 All right. Well, なんか今日出し切った感じがするんだけど、俺。 my neck is sore. 知らんけど。首 Anyway, 痛いんだね。はい。 check out Cambly. ギャンブリーさん、そうそうそう。ね。キャンペーン今日もね。 15% off 3 months, 30% off 6 months, and 45% off of 12 months. そう。12ヶ月だと 45% 引きまでいくと。で、
Go Go Summer. Go Go Summer ね。Go Go Summer, baby. Go Go Summer Baby かい？ No, just Go Go Summer. Go Go Summer だけね。はい。っていうのを試してみていただきたいと。あと、トッキンマッシュのホームページもぜひ見ていただいて。Yes, those tickets are going to sell very quickly. Very quickly. Because it's not only us, it's Talking Mash and some other people also. ということで、ぜひ、チェックアウトしてみてくださいと。Check it out! じゃあ、こんな感じ今日は。 Yep. はい。で All はね。はい。では、 Have a great week. Great week してください。はい。You baboon. はい。ヒヒヨシ、ヒヒエイブも楽しみますからね。っていうことで。You red bum. 俺のお尻見る？ No. あ、そう。ということで、また次回のエピソードでお会いしましょう。